Bòn gaveda en toi, Nello a fach remarcar que i a doi manieras d'escriure lo nom de la nòstra vila en niçard, Niça e Nissa. En fach, es perque per escriure lo niçard exista quauque grafia. I a la grafia mistralenca o la grafia alibertina, que son tot plen utilizadi encuei. La mistralenca es la mai utilizada. E aqueli doi grafias dion que coma lo nom de la nòstra vila ven de Nicea, e ben si deu escriure Niça, mé un C cedilha. Oui, li doi. Alora, perqué i a escrich Niça mé doi S, es quasi dapertot? E ben, es perque aqueli doi grafias son modèrni. Avant aquò, despí de l'Atge Mejan, avèm l'abituda d'escriure Niça o mé un S, coma a Chuapelús, o a l'Atge Mejan, o alora mé doi S, coma a Rancher, au sècolo 19. E quora avèm decidat de passar a la debuta dau sècolo 20 a l'escritura mistralenca o alibertina, avèm dich d'acòrdi per tot, ma lo nom de la vila, lo nom de la vila, aquò es identitari. Aquò, l'anem gardar coma l'avèm en lo còr, mé lu doi S. En fach, es per fòrça de tradicion qu'escrivèm Niça mé doi S. E es coma aquò que li gents lo vòlon veire escrich. La resolucion de l'annada novèla, avèm decidat de respondre ai vòstri questions sus lo niçard, donc non esitar a li demandar e ne'n farem encara tot plen de pichini vidèos. Ciao, a còup que ven!